Is doróisiún méid ní ghliasáin an Sceal seo. Tomás agus an Leipreachán. Bhí Tomás a teachtáile ón Maile Mór ihe, bhí tuirse agus hí sé ar chlí an bhóthir. Chola sé an rud ag choirí tá bhístigh den chlí. Leipreachán a bhí. Léim Tomás thar an glí agus rug sé Tuairdum do phróca óir. Sesin. Tá an tóir I bhfealach agam. Sa an Leipreachán. Tá sé cortha faoin talamh sa barc I neice a hí. Tá spáin do an áit a bhfuil sé. Sa Tomás. Tuispáin hic mé. Sa an Leipreachán. Ardig ar de hólinn mé. Dardig Tomás an Leipreachán ar a dhúlainn. Shiúil sé leis nó go dánig siad chun na páirce. Tá an trócha óir faoin bheochadán sin, féach. Sa an Leipreachán. Bhí círsúr dearg ina fóca ag Tomás. Cheangail sé an círsúr den bheochadán. Béirthe mé cead de choisibhid. Sesin leis an Leipreachán. Má gearan tú lom go bhfágaigh tú an círsúr san áit a bhfuil sé. Gealam an méid sin dit. Sa an Leipreachán. Ri Tomás a bhaile agus fuair sé láí. Tháinig sé rais bhí an pháirc lán de bheochadán agus círsúr dearg ceangailte de gach ceannacha. Timir sé clasúm. Sesin leis féin. Ach, joe mé an tóir. Róir Tomás an pháirc, ní bhuair sé an tóir. Róir sé an pháirc a rís agus róir sé go maithí, ní bhuair sé an tóir. Cuirfidh mé a róir sa barc. Sesin. Ag rud éigean agam de bhar má Léabhar. Chuir sé a róir sa barc. Díal sé an taróir sa bhór agus fuair sé airgid maithir. Se. Sesin leis féin. Bhí an ceart ag an Leipreachán nuair a dúirt sé go raibh óir I bhfealach sa barc.